Tugan na leabharlann na poibli huire díobh a bheith páirteach I do thurbhís leabharlann na áitiúil. Tá sé go thomláin saor in aisce gan aon dólí báilríochta agus gan aon in éalachaí. Dáithí, inis tú dóibh go raibh sé saor in aisce? Dinis mé dóibh Doireann. Is féidir le tanmh a bhaint as picture leabhar, riomh leabhar, riomh cos leabhar, DVD-na, cluichí agus go leor eile. Agus tá sé spríúil a bheith páirteach na imeachtaí agus clór saor in aisce sa leabharlann agus lína I rit na bliana. Is féidir cárta amháin ó do leabharlann áitiúil a úsáid in éon leabharlann ar fud na tíre. Is bailach ionach do thurbhis leabharlanna chun scéalta nua a aimsiú, ólas a áil, scileanna nua a abhalam agus páirte glacu I go leor go níomhaíochtaí. Tá na milliún leabhar do leanaí ann. Seisiún scéalaíochta, lína agus ceardíocht, cluichí agus go níomhaíochtaí spríúla, imeachtaí agus clár a léamh. Fáin tú báilríocht leabharlanna don teaghlach ar fad. Bán úsáid as éon ceann de na 3K3 leabharlann feibli ar fud na tíre. 3K3 is mór an méid é sin. Is Dáithí, agus tá go leor multi-léthireachta acu go léir. Mar sin, léim ar bord. Fáin na seirbhísí ionach a seo go léir I do leabharlann áitiúil inniu. Ilig, saor in aisce!